Saruang di Lubuak Kilangan, Karang Putiah bukiknyo curang. Urang manembak. Wah, lah paja bana ko. Ndak ado nan maangkek talipon. Lah jaleh bini den lah pai, yah. Heboh lo bini den ka den baliak. Tak mangarati pareman ngan apak den tu. Tambah anggota mah iko lo jadi. Sangko den kok, andeh. Kaka! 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 Apo mamuji, Kaka? Mancuri je paja pasa ka pandai. Paja pala, paja. Halo. Ini matikan ini. Sudah jam berapa ini? 4.30 ini. Ada apa ini sih? Sekarang gimana, Kak? Saya curiga ini bos mungkin menanyakan ini nih. Orang-orang nelpon. Halo, Bos. Lu di mana? Saya ini lagi di pasar, Bos. Pasar Indarung ini. Terus lo sekarang di mana? Udah dapat apa belum? Ini saya lagi jalan ini, Bos. Awas le, kalau habis maghrib, kalau nggak dapat, habis dapat jatah sama gua. Ni istri gua lagi nggak ada di rumah nih. Kalau sempat ada, habis lu semua sama gua. Ah, oke, Bos. Nanti saya antar itu saya punya setoran. Ah, berita tu, Kakak. Si bos ini sudah marah-marah ini, setoran belum juga diantar ini. Jam bara lai? 4.30, Kakak. Sudah sore ini. Sa ragu ini pasar sudah tutup ini. Kini ko jalan lah. Sekarang sudah sore ini. Capek, Kakak. Sa punyo sendal ilang satu ini. Kau lihat tidak? Malu lah ilang ko. Sini, bawa lah. Ha, tu, tu, tu. Apa? Aduh. Kenapa ini sendal bisa sampai di sini? Pak, tadi, Pak. Bara tu? Kakak. Kau tadi punyo motor ini isi bensin tidak? Lai, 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 banyak, banyak, emang. Ah, lah urang parkir, tak ado parkir urang tu. Eh, oh, oh, oh. Ado lah ni urang parkir, main tu, ado dapek di sini ni, ya. Eh, langgang mano ini, Bang? Hari Minggu ni mah, hari balai ini mah. Bang, langgang mano? Itu dah, Bang. Sajak akhir tahun tu lah agak langgang gini, Bang. Eh, baa caro untuak daftar tu tahun baru, Bang? Itulah, Bang. Tu, dibikin lah jalan tuntung, kalau ado nanti ke sore, Bang, kan. Untuak lah mengajar target lah tu, kan? Oke, baliak, Bang, itulah yang dapek kini, Bang. Alah, alah, Bang. Ibu sudah datang apa belum ini? Belum datang. Belum datang, Bang. Di dalam. Kok di mobil, Bang? Assalamualaikum, Bang. pajak tu yo kaja. Tantu bang dah, manga dah kaja ka balai ko yo lah. Alah, parkir mah iko je latak ah. Kalau lurus ka Honda. Tidak ada bayi tu. Masalah. Mana ya? Sudah tutup ini semua kan aku begini. Ada berang ni bos aku meletak. Terus ini setoran ini kita cari di mana ini? Ah, caro e lai, boh. Untuang kok dapek pitih ko. Kak di ma kita lalu, oke. Saya tak tahu ini cepat tutup begini. Arah kecek ka bos lai ko, kah? Saya tak tahu lagi ini. Saya mau bilang apa lagi sama si bos? Baa nak tutuik pasa dek kaka. Ka sore hari mah. Ini perasaan gua kok nggak enak ya. Bagusan gua ke sana aja, ke pasar. Pasar Indarung itu. Daripada nungguin lama-lama. Nggak enak perasaan gua. Ah, dapek setoran. Maneko nyo, Bos. Saba lu, suruah pai gaek mah. Eh, ado dapek, Bos. Ndak ado otak tu urang. Bos, Bos, manga, Bos? Bos, urang dah 2 hari dah. Dah dikasihnya, dah disetor. Kadai yo, Bos, kadai. Kutelusuri, malah anak bala ko tadinyo. Oh, la ilah, lah tutuik balai mah. Lah sabana bakarajo paja ko, Padang kapatang ko sudah tak manyetor tu, kini tak manyetor, ndak nyo kana dek kanai berang dek bini den doh. Lah jadi den preman pasa. Eh, siampa gadang tu. Bos tu. Kak, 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 kak. Bos tibo, bos tibo. Mau bilang apa ini? Mau apa? Apa? Oh, manyuruah-nyuruah ang kaduo, eh, ndak bakarajo ang doh, ndak tutuik pasa bariko ah. Ayah ang. Duduak je den. Amanyo, setoran. Ndak jodoh lai doh. Ndak jodoh lai doh. Ndak jodoh lai. Hah? Sayang ang. Tadi ni sepi begini, tak ada yang belanja. Kok paturin lah ilang dek bini den ah. Ah, beko jan angok den ilang dek bini den ai. Hari ini tak ada yang belanja ini, orang punya warung semua kakak, Bos. Astagfirullah. Ah, kini jaleh-jaleh ka bakarajo ka indak? Bos, kenapa marah-marah begini? Tak ada bawa istri gitu. Bos, bini Mas tibo, Bos. Bos, ah, bang, bang, bos, ah. Ondeh kanai berang den pitih tak dorong deh. Manyo. Weh, ayam, kabur ah!